Koto Adama, hannde ka wonɗon ɗo ka nder galle mon, so on heɓii paykoy ɗiɗoy, kuma ko wujjowun, kuma ko fenowun, ko hombo e maɓɓe waawata wondude e mun? Wujjoowo on e fenoowo on. Aray ko wujjoowo on kay ɓe wondata e muɗum. Aray ko wujjoowo wondoto e mun. Fii honɗun waɗi si wi'uɗon ɗun hakkunde wujjoowo e fenoowo? Hakkunde wujjoowo e fenoowo. Ha, anndi fenoowo waddindirte e ɓe haanaa waddindireede. Eey, si ko wujjoowo on non, on ɗon na waawi ndaarde feere ko honno waawata ɗumannoraade, ɗum waawata jogoraade mo dal, hara o wujjaani. Kono fenoowo on kay, fenoowo on, on ɗon o welaa wondude e mum, sabu o wadday kawtal ngal fof. Ok, tanƴino ɗon, fenaande maa nguyka, ɗun ko ko heɓɓitagol tun waɗa, kaa ka neediiji? Ɗon ko ka neediiji woni. Kono no siforanton en ɗun seeɗa, wano onon ka galle mon, kono no eltirton paykoy koy fii yo koy wonu paykoy moƴƴoy? Ah, wano ɗon on dal ko toppitanagol ɓe fii needi ndin, gila ka janngugol maɓɓe. Ko ɗun ɗon on tigi duwaa toppitaade maɓɓe. Si a hollii ɓe janngugol ngol, e ɓe jokku janngugol ngol, no gasa wonno si hawri ari haa hakkille maɓɓe ɗen woni e muɗum tigi, ɓe waawataa jokkude ɗin ɗon piiji fof. Eey. Ok, a jaaraama nani. Merci beaucoup. Mamadou Esberi, ka nder galle mon hannde, so on heɓii paykoy ɗiɗoy, kuma ko fenowun, kuma ko wujjowun, ko hombo waawata wondude e mun? Wujjoowo on ɓuri fenoowo. Fii honɗun waɗi si wi'uɗon? Fenoowo bonnay ka ɗuuɗi. Ah, fenooɓe yo accu nani. No woodi ko mi faalaa on lanndaade e tindi. Yo anndu ko woni tindi? Tindi. No. On anndaa ɗun ɗon. Awa en ɓeyda e dow lanndal ngal mi ati on lanndaade ngal. Ko honɗun tanƴini ɗon waaway waɗde haa goɗɗo fena walla o wujja? Ko ko heɓɓitantee tun, kaa ko neediiji ɗin ka nder galle? Ko heɓɓitante e neediiji ɗin ɗiɗi kala no yaada. Ko honno e mo waawɗon mi sifanaade fii mun? O yi'i, amma wujjoowo, neɗɗo ko aynitanteeɗo. Goɗɗo wujji yo si yi'i ka wujjetee kon. Eey. Amma fenoowo, o yi'i, o yi'aa, o fenay. Jooni ko honɗun tanƴini ɗon en rewanay paykoy koy? Ko honto tanƴini ɗen rewanay ɓe haa ɓay on anndi ko bullal ko baggal seeɓata, hara ɓe rewaali e ɗin piiji ɗon haa on tigi mawnira non? Folo folo tawa en ɗaɓɓanay ɓe neeneeɓe moƴƴuɓe. Ko ɗon woni ka daƴƴere, eey. So a haɓanii neene ɓiɓɓe maa ɓen, a yi'a a tanƴinoyke. A ɗaɓɓii ka moƴƴi kon. Mostly, inchallah, kadi. E Nelaaɗo non pawaaki piiji buy ko watteeɗi ɗo e yewtoyde ɗon. Jooni on faalaa wiide ɗon ko neene ɓen jogotoo cuuɗi ɗin? Eey. Mostly, 100% ko neene jogotoo cuuɗi mum. An gorko, si a yaltii bimbi, luttii jemma wonan ma. Non woniri. Jooni, si a ɗaɓɓanoyi ɓiɓɓe maa ɓen neeneejo moƴƴuɗo, a addii ɓe ka nder suudu, Alla waɗi on fuɗɗike jiidi. Ko honɗun marɗon ko waajoɗon ɓen neene ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓay haray no woodi kadi ɓe moƴƴaa heɓotooɓe, hay si on tii anndaano? Eey, ɗun ɗon taw ko wondigal mon ngal onon ɗon ɗiɗo taw. Ko ɗon paykoy koy janngitata piiji buy. Paykoy koy, si a yi'i amma no waɗa piiji goo, ko hakkunde mon on ɗiɗo taw. Si tawi ɗon moƴƴi, ko ɗon ɓe janngata, ɗun ɗon no waɗee, ɗun ɗon no accee, ko nii. On anndi huunde, si ɗa faalaa ɗoo hannde heɓugol 1 million, ko ka dalasi fuɗɗortoɗaa. Hara 1000 dalasi, hara non han heɓa 1 million. On jaaraama non, Es Bare. Jaaja, on jaaraama. Boy, no e? Tanala e jam? A doga e woni? Ok, min ni? Alaa, menen mi waawataa ɗun ɗoo. Moodi accee tun mi lanndoo ko mi faalaa on lanndaade ko. Yalla Abdourahmane, no woodi ko min faalaa on lanndaade ka Officiel HL TV channel ɗoo. Hannde no wonɗon gollirde ka place mon ɗoo ni, so on heɓii nder ɗoo wujjoowo, on heɓii fenoowo, ɓen ɗon ɗiɗo ko hombo e mon waawɗon wondude? Wujjoowo e fenoowo, ɓen ɗon ɗiɗo faada. Hara sitta fenoowo on seeɗa e ɗi wujjoowo on. Ko honɗun waɗi si wi'uɗon sitta fenoowo on e ɗi wujjoowo on? Ah, ɗon anndi wujjoowo on fayda. On no fayda gonga ɓe o ɗuydete rek. A faami ka, jooni no fenoowo on. Donc on no waawi fende hoore ma, mais kono toujours so tawi gonga ɓe a feni goɗɗo, honno a feni honno ɗun ɗoo ko honno, comment dirais-je? Mi faami ko faalɗon wi'ude ko. Feni hoore a laabi ɗiɗi, a laabi tati. Ɓe wonɗa fenande ɓen, ndaari tan no woni aɗa anndi hara na ɗum ni ka. Ok, hiɗon anndi ko honɗun woni tindi? Tindi. E naamuuji meɗen, tindi walla taali, ɗon anndi fii mun seeɗa? Tindi e taali, mi nana innde mun seeɗa. Ok. No woodi ko mi faalaa en tindu ɗoo hakkunde men enen ɗiɗo seeɗa. Ko honɗun woni sidiki lilili? Sidiki lilili? Hi, o, no mi anndaa. Awa, jooni kadi miɗo mari debbo, himo jiidi haa suudu heewi. Kono paykun hay gootun suusataa meemude becce neene mun ɗen. Kala meemuɗo becce neene mun ɗen, haray ko haa nde ñande o ari aduna. Haray fii makko feƴƴi. Ko honɗun ɗun firti? Haa nde ñande haray o ari aduna. Non mi faamaali ɗun non. Ok, ko toon jaaraama nani. Yo Allah moƴƴi. Merci beaucoup. Ye, ko non woniri, musiɓɓe julɓe, hannde ko ɗum ɗo men joganno on ka officiel SL TV channel. Min naw toon cukkon haron cakkitaali e ɓeydon jottindaade e ndaaron piiji ɗi no yaarata non. Ma yo on anndi ñande o men addana on kumpite kese. Ko ɗum ɗo men joganno on hannde ka officiel SL TV channel ɗo. O yii lande ɗen, lande waɗɗe fayida. Sidiki liili, ko ɗum woni sadaka baalillahi. Wujjoowo e fenoowo, haray ko wondugol e wujjoowo on ɓuri wondugol e fenoowo. Parce que on anndi fenoowo jillindira e kawte, ɗum ɗon haray wonaa ko haani. On faami ka? Hara min non tun yo ɓeydu wattande yila e piiji ɗin. Landal ka mi lande fii sonnaajo on e ɓiɓɓe mum ɓen ɗon. Ɓikkun feetataa haa mema beccal neene mum. Haray ɗum ko almeti non. Ya anndi sa yaltini cabun almeti a kasiti ka becce tun haray kun ɗaanike. Haray ɗum ɗon ko non waawata yaarude. Piiji ɗin gasata e ɓaawo ɗum ɗon. On faami ka? Haray ko ma yewten e faamondiren fije njalen hakkundeeji meɗen. Yahon ka YouTube waɗon subscribe, waɗon like. Yahon ka Facebook Cukko Officiel no ton. Jentite Drama no ton. Haray ko ɗum ɗo men joganno on hannde kadi haa e saayeeji arooji inchallah ka officiel SL TV channel ɗo. Haray ko woni ka caméra ko Ibrahima anndiraaɗo Mamma Juma ka théâtre ji makko. Salute to you guys. On jaaraama.